Sebelum kamu menonton video ini, kamu harus subscribe dulu, like, komen, dan share ke teman-teman kalian, oke? Subscribe kui gratis, guys. Subscribe kui gratis, guys. Subscribe sih, guys. Subscribe, oke? Kita... Sombong amat. Detik waktu terus berhias gelap dan terang, suka dan duka, tangis dan tawa tergores bagai lukis. Cekrek.